aupito sili ona ogaoga lea ua aumai, o le faaupuga lea faapea, le vaega 37.3, e matua faasa maua ona fesiligia so o se mataupu totonu o le Palemene. O se matua vaega ua matua tele le afaina ai o saolotoga o tagata, ma ua matua feteenai, matua feteenai ma le faavae maumaututu o Samoa. Pei ona ou fai atu, o lona uiga lea ua fai le Tulafono e faasa ai tagata i le faatinoina o ona tiute ma ana galuega. Toe i ai isi mea ia faapea a fai ma tala e faaleaga ai le Palemene. A o le mea lea ua sau nei, ua oo lava le tautala le fai o se ma upu e fesiligia ai le tamaoaiga, lona tamaoaiga, po o mea e manuia ai tagata lautele, ua matua faasa i le latou standing order lea. Lea la pei ona saunoa i ai le toeaina, i le tulaga o Tulafono ia, Tulafono e faia, pei ona fai atu, e faia i le agaga leaga, ae ua matua taumaualaloina ai ia Samoa atoa ma lana Palemene. Leai se integrity, leai se mamalu, ua aveese. O lea e o tau fuafuagatā la le lua mataupu, aua o lona uiga so o se taimi lava e fai ai se tatou press conference, aafia oulua. A. Aua tou te popole fua oulua ia maua. Popole outou ia outou. O lea ua fai atu, aua tou te, a, tou te popole fua outou ia maua. E tatau ona aumai se lua tautinoga ia maua, ia matou foi lenei. Aua ta mau te popole. Aua foi ne i tupu ia matou sa. Ai fai atu, aua tou te popole, a ua vaai atu, kaumau ua tou mamai ai foi. O vai Paulo le o mea le usi le hike ai kona kaua i oi. O Paulo le ka molia la la galuega le vai vai ka molia ka ave kia i va. Le la o te mai molia oi. Si manga ai molia oi. Faatonu ai na molia. Alo. Alo faafetai. Ia momoli atu le agaga faafetai tele fai ma sui o le Taitai, Tama Taitai i le paia ma le mamalu o le tatou au tusitala ua afifio mai ma tala mai aao o le po se lilo ona o mafuaaga foi o Tulafono pei ona saunia, ia ae pei e faatutu mai lava ia i le Taitai ma lou nei tagata. Ia, ae o le ala lea e tatau ai ona avatu ia ni o maua lagona, aemaise le agai i luma ona o popole ia le tapuaiga a Samoa ma lo tatou atunuu. Lea ua faamanino atu e le Tama Taitai ma lou nei tagata, ma te lē taliaina le Tulafono ma suiga ua fai nei, ona ua aafia ai le faavae o Samoa ma le aiatatau o maua ma o ma itumalo, ma te fai ai ia manatu ia ma lagona i le tamaoaiga lautele, aemaise o le Taitai o le Itu Agai. Ia, o mea nei, mea nei ta te vaai i TV o fai i atunuu third world countries foi ia, atunuu Afelika ma atunuu ia i o Banana Republic. A ka vaai nei i ai na te faapea, e le oo mai Samoa, amuia Samoa e le oo mai nei mea. A o lea ua oo mai totonu o Samoa, a ua 60 tausaga lea e vevesi nei i le 60 tausaga talu tutoatasi le tatou atunuu. Ua matua Samoa, a lea ua toe oo mai totonu faiga nei. Ia, o faiga sa tatou tatalo le ao ma le po, aua ne i oo mai i si o tatou atunuu toafilemu ma le ola saoloto. Ia, e i ai se mea e fia saunoa i ai? Ia, ua iu ai foi i i le tatou talanoaga. Manuia tele lenei aso. Ia, malo faafetai, faamanuia le Atua mo le Sapati fiafia taeao. Faafetai.